Kok timpak carito kami antakan, bak ibaraik urang ka manggulai. Santano kok kurang lamak dek santannyo, kok kurang padeh dek ladonyo, racik bawangnyo kok kurang aluih, Mak. Tolong dek Mamak samparonokan. Kini baitu mulah dek Mamak, tarantang tali di bawah janjang, elok diambiak pangabek singkek. Jikok dirantang namonyo panjang, elok dipunta andaknyo singkek, ambiak sakadar ka paguno. Marantau anak rang Piliang, arok dek ameh sarato perak. Jikok dirantang namonyo panjang, eloklah randai dibaok tagak. Salam taklim panyudahi. Tu, hi, yu, ap. Tu, us, hi, yu, tu, hi. Diliek ranah nagari Cupak, iyo tanah mo maambiak lado, iyo tanah mo maambiak lado. Curito lah lamo tak diurang, antah ka dapek, antah tido, antah ka dapek, antah tido. Tasabuik kabayo nan simunah duo jo diri Pakiah Sati duo jo diri Pakiah Sati. Ka mintak izinnyo nak marantau, arok maubah paruntuangan, arok marubah paruntuangan. Barambuih angin Bukik Barisan, malintasi Gunuang Marapi. Sungguah manyalinok dalam parasaan, raso taibo di dalam hati. Tuan kanduang badan dek diri, mandanga saluang nan Tuan dendangkan, raso taibo di dalam hati. Apo kok sabab jo karano, mangkonyo Tuan duduak bamanuang? Jauah bajalan anak birugo, kini lah sampai ka Lembah Anai. Apo nan taraso di dalam dado, tolong uraikan kabake denai. Buruang silura jo buruang nuri, hinggok di ateh barapalang. Sasak taraso dalam diri. Bapikialah denai nak manyatokan. Lah salaruik salamo nan ko, sabahati dimanangguangkan. Bainok manuangkan, kamalah ka dibaok untuang ibadah. Lah co iko pandangaran diak, rusuah hati jo kiro-kiro. Kok lai sanang dalam hati, barilah izin uda pai marantau. Nak tabangkik batang tarandam, nak sanang rumah tanggo kito. Tuan kanduang badan dek diri, tampek baiyo jo batido, tampek mangadu patang jo pagi. Indak sakik sasakik nan ko, indak padiah sapadiah nan ko. Alun lai pueh raso bakasih, alun tabaleh dandam jo sayang. Kini Tuan pai bajalan, pai marantau ka nagari urang. Danga dek Tuan denai katokan, indak kok ibo Tuan maninggakan. Denai ko kini sadang babadan duo. Nyampang kok jadi Tuan bajalan, alamaik anak lahia indak babapak. Kamalah untuang ka denai tumpangkan. Cubolah Tuan inok manuangkan. Oi diak kanduang pautan ati, ubek jariah palareh damam. Kini co itulah dek adiak, dangakanlah uda bakato. Lah salaruik salamo nan ko, kito jalani barumah tanggo. Lah cukuik diak usaho jo tanago, manunggu hasil ado, alun juo sanang iduik nan denai raso. Culah! Anak kanduang sibiran tulang, duo jo minantu pakai satu, barimooh mandedek anak. Jikok talingo lah tadorong dek mandanga, jikok kaki lah talongsong dek malangkah, manangahi apo nan diparetongan. Tadanga dek indak sangajo, tatagun hati nak batanyo. Mandanga anak Pakiah Sati ka pai marantau, nak maubah nasib sarato jo paruntuangan. Kok ka pai nak Pakiah Sati bajalan, mandeh indak ka malarang. Tapi, buweklah janji nan ka dipacik arek. Dek munah alah babadan duo, batambah barek baban nan dipikua. Kok bak kecek urang, janji biaso mukia, larangan lah biaso dilangga. Di rantau banyak godaan, kok lupo nak Pakiah isuak, kamalah munah ka batingga. Mandeh pineh duo jo diri munah. Pacik janji jo kato denai, Cinto indak ka barubah, hanyo tatuju ka Munah surang. Janji indak ka mamungkia, indak denai ka bapaliang hati. Baitu pulolah dek mandeh, janji diganggam arek-arek. Batanam kasiah, babungo sayang. Untuang kok lai mujua di paruntuangan. Tinggalah kasiah, tinggalah sayang. Lapehlah denai jo ati sanang. Batanam lado di lereng bukik. Lado diambiak dari batang. Di sinan kaki denai malangkah pulang, batamu kasiah nan disayang. Tuan kanduang badan dek diri. Jikok baitu kato Tuan, baalah denai ka mangatokan. Iyo pulo bak pantun urang, lai den tarah kayu di rimbo, den asah ladiang nak tajam juo. Lai den tagah indak ado panagahnyo, baalah denai ka mangatokan. Kini baitulah dek Tuan. Diambiak rotan di ladang, dikarek diangkek ka pamatang. Pailah Tuan, barangkeklah sayang. Ingeklah denai jo cinto kito nan ditinggakan. Urang lah cupak maambiak lado. Lado diambiak, hari lah patang, hari lah patang. Lado diambiak, hari lah patang, hari lah patang. Bialah indak dari samulo. Lah seso badan, ondeh kanduang oi, mangana untuang. Lah seso badan, ondeh kanduang oi, mangana untuang. Antah pabilo kasiah ka pulang. Janjinyo kanduang, lah lupo diri, lah lupo diri. Janjinyo kanduang, lah lupo diri, lah lupo diri. Segeh lah tu. Ndak bapianggang lah. Ondeh Munah, iyo rancak-rancak lado wak Munah. Lai ka mandapek hasil awak beko mah. Oh Munah, nan sakali ko yo rancak jo labek lah buah lado nampak dek ambo mah. Iyo dingin lah tangan Pakiah Sati nampak dek ambo tanam lado ah. Kok iyo jan lupo lo ka wasiangkan untuak mintuo kau di ilia nak Munah, agak sasamba jadi. Kok iyo ka dijua je untuak panurun mandi anak Pakiah Sati. Iyo lah. Iyo Munah. Oh Munah, baa kok antok sajo mamak bakato? Adokah mamak salah kato, atau nan mangganja dalam pikiran? Biak Munah nak kanduang amak, usah turuikkan hati nan ibo. Sabaklah mato dek manahan tangih. Cubolah tarangkan kabake mamak, apo nan taraso di dalam dado. Mandeh kanduang duo jo diri mamak denai. Baanyo hati indak ka ibo, baanyo mato indak ka sabak. Manunggu hari kutiko, Tuan Pakiah Sati tak kunjuang tibo. Antah lai iduik, antah indak, sampai kini indak ado kaba barito. Lek. Oh, Lek. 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 Ndak ang iyo den rumah. Ndak ado imbau den doh. Den imbau ang di ma? Ma imbau den lah. Pakak ang mah. Hah? Suatu lokak? Pakak kecek den. Bawa kecek den pakak. Deh. Ngangan cari den ah. Iko ah. Ado nan ka den kecek. Si Pakiah Sati. Jan ka den roting. Dadangan den lu. Iyo, den dangan ang ah. Ang kecek den aleh lah. Si Pakiah Sati di rantau nyo ah. Iyo, nyo di rantau. Iyo. Yo. Lah babini ciek lai, Lek. Ang serius lah ang? Serius, iyo, serius. Serius. Ha, tu kini baa lai? Aden ka magiah tahu ka si Munah jo amaknyo. Yo, magiah tahu si Munah. Wak cari tahu nyo lah. Lah, lah. Pian dunci den jalan, den nampak jalan den. Jadi. Lah. Lah. Pakiah Sati babini. Mak, mak. Ndak sama ado urang mangecek Pakiah Sati, sia? Iyo, ah. Woi, Codet, Lelek, siko lu. Iyo, Mak. Ang iyo-iyo pi ndak auik. Eh, bapo iko? Nan mangecek sabanta ko Pakiah Sati babini di baliak samak ko, sia di ngecek? Iyo, Mak, Mak. Iko, Mak, Pakiah Sati babini den tadanga tadi. Iyo, Mak, iko, Mak, ah. Nah. Awak ka babini si Munah, Mak, lai buliah, Mak. Eh, ndak mode itu doh. Tu? Awas lah, ah. Mode iko, Mak, ah. Yo ngecek lah ang. Saba lah lu. Mode iko, Mak. Ah, iyo. Kapatang ko, mamak awak baliak dari rantau, Mak. Nah, nampak si Pakiah Sati nan jo bininyo mangaleh kain baduo, Mak. Ang iyo bana mangecek. Ka sabana, Mak. Siko lu, siko lu deh. Ko kamanakan jo adiak ado di lakang, eh. Cubolah awak danga. Iyo, Mak. Pulang. Ah, kecek ang dek ang, den ndak bagara-gara info ko. Idak, Mak. Idak bana-bana ko, Mak, ah. Ah, yang dikecek. Kapatang ko, Mak. Ha. Mamak awak baliak dari rantau. Iyo, iyo, iyo. Pulang. Nampak, nampak si Pakiah Sati baduo. Nan jo bini. Sia bini? iyo nan den sangko salamo ko, ah. Tapi, kawan den ka si Munah jamahnyo. Uda ka pulang. Ndak tahu den. Yo malang nasib kito. Sampai hati. Saba yo. Cari se bibi lalaki ciek lai. Malang lah tibo. Iko, manga ko, ha? Jo sawah satumpak, Munah. Jan pikia jauah. Baa ko. Uda iko, parasaian. Saba yo. Sampai hati nyo maninggakan. Deh. Tu. Lek. Lek. Codek dah lo ado urang mali nasi. Lek, Lek. Wah! Babakak bana mah. Kebetulan. Iko, ha. Ha. Jadi jo si Munang pabinian. Ndak bali tanah, dong bali nasi. Ayai, pakak bana mah. Den litak paruik den. Ndak nasi kecek den tu. Tu? Si Munah jadi yang pabinian. Oh, Munah. Yo. Jadilah. Saidah lah kan? Lah, angko. Weh, saganteng ko den lah. Si Munah jadi jo pabinian. Ih, jadilah, cek den. Apo kak ngah? Alah, bantuan cu iko, mato celek, talingo pakak. Nak bapabinian si Munah lang. Talonsong bana sontak ko, Dek. Oh, tu bah. Eh, angkan dan, Den. Ah, buka lah kali. Eh, hei, ya. Ah, hei, ya. Pakai cincin, nang. Den lagi. Eh, si Dek Den ni ko, ha? Hah? Ah? Angkang, angkang lah. Aku buka langkang lo. Pijang aduang pulang dah. Idak, Den. Eh. Lah, ini lah. Ah, tu, nak nampak den kok kanin den dah. Lah. Lah. Den dongkak angin anang ah. Dongkak lah. Ah. Lah. Aneh baluang ah. Wis. Dak ilang ni kecen. Tabang ni angin den. Iha. Bagus lah kalian. Hah? Baba. Eh? Ah. Oh. Oh. Nyak ah. Ha, berilah. Deh. Deh, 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 deh. Deh. Nak codek dah kau. Iko deh. Aku ah. Ang baba. Ang codek ah. Ya, kali. Ah. Ah. Tunggu pulang. Wih. Bebek den. Wih. Mati ang. Dek cuki taringam. Mana ada? Woi, codek lek. Sialah ko, ha. Manga bacagak di siko ko, ah? Ko den indak jo karajo. Den sambuah cina. Dak batau urang sia lah tibo ko, ha? Siang. Ah, iko pakiah sati, ya. Oh, bali roti. Bali roti, ah. Pakiah sati. Ah, nampak dah kacau. Pinjam rantau. Baburukan mungkin. Urang baburuak siang dari den. Eh, kagak iko, ah. Eh, baru jo motor, ha. Tambah pencong ni muko ang pak den mah. Eh, ang kaki ang tengkaknyo. Oh, tengkak mudi ko banyak jo nak gadih nan mandakek den. Ngang mari yo. Ah, den ado mukasuik nio sobok jo Mak Bandaro. Ado urusan lah. Woi, mancari karo tu dak di siko doh, di rimbo. Ah, jaleh lah, jaleh lah. Idak mancari karonyo doh. Iyo cari karo ceknyo. Mancari mamak, Ampakah nga cari karo? Mandaro. Ang itu nan pakak. Ang si ngecek dak jaleh. Pakak iyo lo nah. Ah, tu, tan, dat. Kapo rumah Mak Bandaro dah? Kama? Rumah Mak Bandaro. Oh, Mak Bandaro. Bandaro. Ah, capek lah. Ah, lah. Den antan nang ka rumah Mak Bandaro. Den giliang. Hei! Tuak! Nah, kamari, Nak. Di situ masih banyak ladonyo, Munah. Kamari lah, Nak. Tuan kanduang. Masih bisa. Munah. Balahannyo. Munah. Jikok tadanga jado barito, jikok lah ilang, dima kubuanyo? Lah abih pulo mah maso dinanti. Kanduang dan sayang mamukia janji, ndak kunjuang tibo. Nak kanduang balahan nyawo, buah hati kumpalan jantuang. Lah jauah pandang dek mancaliak, lah singkek aka dek bapikia. Gamang taraso paratian, maliek anak baibo ati. Mandeh kanduang badan dek diri, inyiak kanduang dek anak ambo. Jauah ka tangah kapa balayia, kapa tongkang bajangka basi. Auih ka tampek mintak nasi, litak ka tampek mintak makan. Indak tabado mamangnyo hati, jauah malayang pamikiran. Baparang batin manarimo, uda kanduang bapaliang cinto. Labeklah ujan di tangah malam, patuih jo kilek manarangi. Nasi dimakan lah raso sakam, Aia diminum lah raso duri. Nak kanduang dek badan diri, usah paturuikan hati nan ibo. Indaklah patuik diratoki. Ingek jo aso jo kuaso, Nak. Kito nan iduik baagamo. Rimbunlah daun di tapi banda, tampek bataduah dek urang lalu. Kito nan hanyo barancana, kaputusan tagantuang nan satu. Rumah baanjuang surambi Aceh, karambia tumbuah di halaman, karambia tumbuah di halaman. Basaba dulu alang bangke sangka dihuni, katitiran sangka dihuni, katitiran. Ondeh buruang si katitiran bunyi karora, taunyo panjang bunyi karora, taunyo panjang. Bilo kok sangka ditinggakan, lah putiah mato dek mamandang, lah putiah mato dek mamandang. Oi Pineh adiak kanduang, duo jo Munah kamanakan mamak. Baa curito jo kaba si Pakiah Sati? Indak ado titiak tarangnyo. Kok lamo Munah manunggu, batambah laruik ka danangko. Kok mamak carikan pangganti si Pakiah Sati, lai ka sanang ati Munah kiro-kiro. Mandeh kanduang duo jo diri mamak denai. Bukannyo Munah ndak namuah manuruikkan kecek mamak, tapi badan diri ko masih ado ikatan jo Tuan Pakiah Sati. Tapi baiko Munah, Pakiah Sati alah mamukia janji, alah babini di rantau urang. Apokoh itu namonyo satia mamacik janji? Mangganggam taguah sumpah nan nyo ucapkan ka Munah. Anak bin cacak, anak bin cacau, anak singiang-ngiang rimbo. Usah manyeso, usah mangacau. Indaknyo tahu sia si Bandaro. Banyak balirik batang katapiang, di atehnyo basarang si buruang alang. Kok indak kapalonyo nan bakapiang, Munah? Nyawo den nan malayang! Laki-laki nan indak batangguang jawek, indak jaleh duduak tagaknyo! Ampun, Baribu. Awaslah! Ampunkan Munah dek diri mamak. Iko nan mambuek rusuah di hati. Cinto suci basangketo. Antah pabilo badan batamu, antah bilo rusuah ka tido. Bandaro Alam, mamak kanduang dek anak ambo. Manga kok itu nan Uda sabuik? Aua kuniang di tapi jalan, abih dirambah jo balati. Usah diurak patangkaran, jalan kalua nan dicari. Tabang malayok ramo-ramo, hinggok di rantiang batang jati. Indak disangko bakcando iko, malang manimpo badan diri. Anak kanduang balahan nyawo, cubolah diinok manuangkan bak kato mama. Padusi mano nan tahan ditinggakan? Janji nan indak batapati, kini anak ka batambah gadang juo, batambah barek baban nan dipikua surang. Kok baitu lah dek anak, daripado badan manjando, bialah anak babapak tiri. Tipak kapado Uda kanduang Bandaro.